Curaçao Time i Extra ta presentá Kòrsou ta Vota 2021. Pa bo ta mihó informá i mas konsiente kon pa vota, nos ta duna abo, votadó, e oportunidat den e seri di programanan aki pa evaluá kontesta di kada lider ku ta den elekshon 2021. Bo tin e oportunidat di subi www.curaçaotimes.com pa opiná i vota. Tantu bo opinion i voto ta anónimo i e video no ta para ora bo ta votando. Ta importante pa bo ta bon informá pa dia 19 di mart bo hasi bo eskoho segun propio kriterio. I nos ta sigui p'e pregunta na nos lidernan. Kua ta boso kerensia? Bon, ami ta kere den Dios, mi a lanta katóliko i mi ta kere den Kristu i mi ta sinti mi sumamente bon ku esei pasobra tur e base di stima bo próhimo meskos ku bo mes, di hasi bo bèst, di akseptá ku nos no ta perfekto, tur dia nos ta hasi fout, ke men e ta un Noordpool, e ta un kompas sin niun pretenshon ku mi por kumpli kompleto. Pero mi ta yele un bon guia si den bida. Anto laga nos bisa kada dia di nobo purba kumpli. Ama nase katóliko, m'a ser bautisá katóliko i m'a bai skol katóliko. Mi kerensia? Bon, mi kerensia ta ku mi ta mi ta spiritual. Mi ta kere den Dios tambe. Mi no ta, ban bisa, hopi hopi religioso, pero sí mi ta spiritual i kere den e guia di nos nos Ser Supremo. I mi ta purba tambe mas tantu ku ta posibel sigui den e kaso aki e dies mandamentunan i ta un hende Sirbidó komo e prinsipionan religioso ku nos ta siña. Ami ta kere den, laat ons na promé lugá, kere den Ser Supremo, ku ta esun ku ta duna bo e guia, kere den bo mes, pasobra si bo no kere den bo mes, ken ta kere den bo? Anto ora bo kere den bo mes, bo ta positivo, esaki ta radia tambe. Esei ta pone ku bo por ta un mihó hende, esei ta pone ku bo por saka un man yuda un otro hende, anto esaki ta pone ku si nos tur pensa di un mente positivo, nos ta kere den nos poder propio, ku nos por tur kos, ku nos por logra tur kos, anto mi ta kere esei lo ta un aporte positivo den nos komunidat ku ta bai fomentá union, hendenan ta mas felis, anto nos por biba muchu mas mihó ku otro. Stòp di bringa otro, ban traha ku otro, pasobra nos ta yega muchu mas leu asina. Mi ta un katóliko vanuit huis uit, anto sigur mi a lanta ku un famia hopi keriente i te ku tur dia di nobo sigur mi ta resa komo hende, pasobra mi ta kere sigur den e Spiritu di Dios kaminda ku e ta esun ku ta guia nos tur komo pais, pero tambe komo individual. Spiritualmente e ta importante pa bo ta fuerte komo hende, sino realmente bo rumbo, bo no i balornan ta bai pèrdí. Esei pa mi ta para komo sentral komo hende i lo mi ke duna esaki bèk tambe na mi komunidat komo ehèmpel. Ami ta un katóliko di krea. Kon mi kerensia, mi ta un hende ku a lanta di parti katóliko. Mi fe ta hopi grandi, mi ta haña pregunta ki hopi bon. Pasobra hopi hende ta mira Renold Calmes hasi hopi kos, anto nan no ta komprondé. Tin hende hasta ta kuestioná ke ke hopi hende ki ta kere. Maria kos ku ta pasa no ta mi mes. Ta p'esei mi ta keda trankil. Òf bo tin fe òf bo no tin fe. Ku bo tin fe, e kosnan ta kana. Pa malu ku hende ke laga bo parse òf laga bo mirá den bista di pueblo, e realidat ta ku te ainda mi no a logra pasobra bo tin fe. Mi no ta bringa kontra, mi no ta hasi nada. Mi ta gewoon bisa, Dios tuma over. Anto di bèrdat. Tur hende por a mira e kosnan ku últimamente Real nos ta bin ta hasi desishonnan na fabor di pueblo. Entregá diesun lei. Bringa kontra esunnan ku a bin ta manehá semper mesun kos. Anto tambe kaminda tin mester a tuma e desishon komo parlamentario di kita sosten for di gobièrnu pasobra kosnan no ta bai den direkshon. No ta mi mes. Mi fe ta grandi. Ora pueblo ta pleita bula i ringa i fona den nos ta trankil. Pasobra mi sa ku a base di mi fe tur kos ta kana bon. Mi ta kere den Dios, cristian. Mi no ta distingui ningun religion pasobra religionnan a wòrdu kreá dor di hende, anto esaki ta tresiendo distinshon entre nos i personanan, pero nos tur ke yega na e mesun Dios. Ami ta kere den Dios, ami no ta papia di religion pasobra Mi ta pone asina aki, den diferente buki tin kos bon ku nos por siña for di dje. I e parti spiritual pa mi den mi bida personal i asta den mi trabou ta hopi hopi importante i pues mi fe ta importante den kon mi ta tuma desishon, kon mi ta hiba mi bida i kon mi por ta komo lider, komo tata, komo kasá. I pues si, e ta forma un parti hopi importante di mi bida. Ami ta un kristian nasé di nobo, m'a duna mi bida na Kristu, anto mi fe ta hopi grandi den esei. I mi ta kere ku un hende ku komo dòkter forensiko ku a konstatá basta morto, bo ta mira ku un kurpa ta konsistí, un persona ta konsistí di un kurpa, alma i espíritu. Anto nos ta kere ku e espíritu ta sigui biba den e realmo spiritual, pues mi fe ta dor, laga nos bisa kristian, dor di mi enkuentro ku Kristu. Anto esei ta na aña 96. Mi por bisa bo e dia tambe, 25 di desèmber, ta un Pasku diesunó di mente. Mi ta musulman. Sí, sí, mi ta katóliko. Danki na tur nos lidernan p'e kontestanan. I si ainda bo no a opiná ni votá, esaki t'e oportunidat. Subi www.curaçaotimes.com, opiná i vota. Curaçao Times i Extra a presentá Kòrsou ta vota 2021.